dapat enggak? Gagal lagi. Gagal lagi teman-teman. Kita coba lagi ya. Coba lagi, dapat enggak? Dapat yang hijau. Dapat yang hijau teman-teman. Kita coba lagi, ayo. Ayo Mbak Yara, dicoba lagi. Ayo cepet-cepet. Yang mana ya? Coba yang mana ya? Yang pink. Dapat enggak? Gagal. Enggak dapat teman-teman, kita coba lagi. Coba lagi. Dapat enggak? Jatuh. Jatuh. Dicoba lagi. Dapat enggak pinguinnya? Lo jatuh. Aduh, susah banget teman-teman. Susah banget teman-teman main capitnya. Coba lagi. Coba diambil pinguin. Wah, dapat. Ayo, tinggal berapa itu? 4. Kita coba lagi. Capit. Ayo Mbak Yara, dicapit. Ayo. Yang mana sekarang? Yang pink. Coba. Ubur. Iya, dapat. Pinter. Coba lagi. Nyapit lagi. Yang mana yang ungu? Kuncinya. Wah, keren. Dapat ya? Iya. Pinter. Loh, kok nyapit gak ada apa-apanya? Ayo coba lagi nyapit. Coba lagi dihabisin. Yang mana ya? Coba. Ayo capit. Loh, nggak dapet. Nggak dapet. Tinggal 2 teman-teman. Ayo capit lagi. Yeay, hore. Dapat. Mbak Yara udah dapat. Tinggal 1. Yang warna coklat itu. Coba dicapit lagi. Aduh, nggak bisa. Gagal deh. Capit lagi. Iya, loh, jatuh teman-teman. Kita coba lagi, nggak boleh putus asa. Loh, gagal. Capit lagi. Loh, gagal. Tuh sekarang. Yeay. Banyak lagi. Loh, banyak lagi. Kita ambil lagi teman-teman. Apa pinguin? Nggak dapet. Loh, lari kemana ya? Mau kemana kamu? Mau ke toilet pipis? Iya. Kamu mau pipis? Kebelet. Oh, kebelet apa kebelet pipis? Ayo, kemana lagi ya kita sekarang? Kita mau belanja. Belanja? Iya. Belanja apa? Udah keluar dari toilet, udah cuci tangan, terus mau main capitan lagi? Enggak. Loh, mau kemana sih kamu? Mau. Ayo, mau belanja? Iya, mau belanja. Mau beli apa Mbak Yara? Mau beli bunga. Mau beli bunga? Iya. Oh, itu keranjangnya taruh di mana? Mau kereta dorong itu mau ditaruh di mana? Taruh di keranjangnya. Oh, bunganya. Mau belanja bunga? Iya. Buat di dalam rumah apa di luar rumah? Di luar rumah. Di luar rumah. Iya. Belanja bunga apa aja warnanya? Pink aja. Pink. Iya. Suka yang pink. Ya itu mah ada pink semuanya. Oh iya, wah bagus banget. Ada ungu. Ada ungu juga. Iya. Terus Terus hijau lagi. hijau.
Wah, banyak sekali beli bunganya. Ini mau dibeli semua? Iya, sama omnya nggak boleh. Nggak boleh banyak-banyak. Iya, sama omnya. Suruh sedikit saja. Iya. Oh, ya mau sedikit saja katanya. Berapa harganya bunganya? 1.000. 1.000. Iya. Oh, ini uangnya. 1.000. Terima kasih yang udah nonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah.